Il treno regionale di Trenitalia, proveniente da Trieste Centrale e diretto a Venezia Santa Lucia, delle ore 16:49, è in arrivo al binario 1. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla. Non sono previste fermate intermedie.